Келесі ойын жалғасат, сәл формат өзгереді. Жаңа билетік қой. Енді қараңыздар, тыңдаваңыздар. Әркім өз-өзіне. Өйткені бір сыйлық үлкен бағалы сыйлық. Әркім жеке басына жауап береді, болды. Қазір мен кез келген бір әріп айтам, сол әріптен басталатын ән орындалу керек. Әннің екі жолы, екі ақ жолы. Басы ғана. Түсінікті ғой, ойлануға 5-6 секунд уақыт бар. Например, қараңыздар. А. Адам басталатын ән екі ақ жолы. Бір. Анашым шалқып күлсем жанымды. Болды, сөйте кеттік. А. Алматының түндері. А. Арман адастырмаймын. О, а. Алтыным менің. Молодец. А. Алтын ай, арман ай, бүгінгідей болған ай, арман туған ел, арман ай. Болды, аржақ, өтірік бөк бөтті. Осы жерден қой. А, кеттік. Бір. Екі. Адам басылатын бір ән орындау керек, екі жолы. Бір. Өзіңізге керек болады. Кеттік, аға. Ақ қайыңдар төгіліп а. Болды, аржағын айтпаңыз. Шатасамыз сияғым. Түсінікті ғой, а? Кет, келесі әріп, буква, Ж. Бір, екі, үш. Жаным, жаным, жаным дер. Ж. Жазирай, жасыл жілім өліктек. Ау, қой, қой, аржағын. Ж. Бір, екі, үш, төрт, бес. Рахмет, жайғасамыз. Ж. Жүрегім мұздап өртеніп жан. Молодец. Ж. Жаз өмірін, мәз өмірін қыз. Ж. Жаным, сен болмасаң мен осындай болар мен. Бұл керемет, тамаша, мықты. Келесі әріп С. Бір, екі, үш, төрт, бес. Құдашаға бір сыйлық берейік, құр қол қайтармаймыз. С. Саумал бұлақ балдай дәрім, салқын самал балдай дәрім, саялаған беу туған жер. О! С. Сүйген жүрек, өмірдегі тілек. С. Бір. Сағыныш сазы сен едің. Лугабой қайда? С. Сәулем, сәуле. Бар ғой главный, сәулем, сәулем. Келесі әріп Б. Бір, екі. Бака, бака, бай, дур. Жатама. Кеттік ал. Б. Бір, екі, үш, төрт, бес. Рахмет, жайғасамыз. Кеттік ал. Б. Бірге жүріп бір далай, ал күндерің жырғалай, әзір жоқсың жанымда, сен әңсап жүріп бір қалай. О! Б! Есімің балға дүйше емес, балқия. Жа, бұл ғой балға дүйше емес, кетті балқия. Ал, бісмілі, кетті. Келесі әріп Н. Бір. Мариям. Н дейм, Н. Бір. Бір, екі, үш. Наурыз айы туғанда. Стоп. Н. Нұри Камал, Камалымсың. Н. Бір, екі, үш. Назды гүлім. Ай, назды гүлім. Жатама. Кет, келесі әріп. И. Бір, екі. Инкарим ай, инкари. Мәкесі қатып кетті ма? Бұл ана, әні, әні и қылды ғой, орысша айтты ғой. Болмай ма? Бола ма? Сәл, ладно, кет. И. Бір кет. Бір, екі, үш, төрт, бес. Әпкеме бір сыйлық береміз, жайғастырамыз. Кеңіз аға. Әпкеңе бір подарок берсеңіздерші. И. Финал. И кеттік. Бір. Игигай, гигай, гигай, гигигай. О, стоп. Кеттік ал. Финал кетті. К. Бір. Екі. Үш. Төрт. К. К. Деген. Төрт жарым.
Көзімнің қарасы. Болды, көзімнің қарасы. К! Выходи. Ай, ол сен выға кетіп қалдың ғой. Жо. Кыдан басталу керек, кыдан. Катюша, выходила на улицу дейсі, болмай ма? Жо. Таз, мақыл, сізден, келесі әріп сізден бастайым. Бірақ кішкене сәл ойланыңыз. Қарашы, мына бала өткен сәл ауыр тиіп кетіп отыр. Келесі әріп ш. Бір, екі, үш. Шынарау деп шақырсам шықпайыңе деп ауыш. Дұрыс. Ш. Шешек атты алма жүзі жай. Бола ма? Стоп, сәл қиындау берейші. Қы. Қы кетті ал, қы. Бір, екі, үш, төрт. Қызыл өрек, қызыл өрек. Қы. Қарағыма. Ой, сенде бір көненің өліңден айтады. Көңгей көзімнің қарасы. Қайсына береміз ағайын? Нақысыға ма? Ири, тағы бір әріп көреміз ба? Кеттік ал, соңғы әріп. Е. Есіл ағады. Машы ұтылмайды. Е. Бір, екі. Елігім айды. Ондай жоқ, өтірік айтпаңыз. Өтірік айтты саған сияқтыз. Екі. Екі. Елім менің аңсаған. О, келесі әріп. О. Ой, пірмай, сол қызды. Маладес. О. Опа, на-на-на-на, нейді. Бірдеген құрастырық. Опа, ғаннаста, мамыды. Келесі әріп З. Өзбекші өлең ғой ма? Давай. Түркші. Замансыздықлар е астымды кан зансандым көрай. Дениздің өлеңі. Зубайра жаным, Зубайра. Бірдей береміз ба? Давайте, Медеттің тойында қос бірдей бас жүлде бірі коллектив Қазақ Телеком, бірі класстастар қошемет, құрмет. Unite, Ой, ба, екеу. Көкпарда өгіз өлін саған дейді.